老师好，saya mau cari pengalaman saya. 就把我自己的经历 Ibu yang 分享 76 tahun, ibu yang 76 tahun, batuk-batuk. 有一位76岁的老太婆咳 Saya 嗽， terapis saya dulu sama tenggorokannya, 我就帮她记号喉咙， telinga sama tenggorokan. 然后 Selama 30 menit. 半个小时， Setelah itu sembuh, suruh minum air. 然后就舒服了，我就让她喝水。 Ada 4 semuanya masuk, saya terapis sembuh. 有4位不同的病患，4个同样，结果就舒服了。 Sama satu di Jambi, batuk-batuk air satu habis sama, 30 menit sembuh. 还有那个阳病， Nanti saya juga di terapi, saya ada batuk-batuk. 我说我有咳嗽，等下我要报名。 Waktu itu seminar makan saya, jadi saya terapis sini, yang makan sini, maaf ya, waktu sakit saya terapis sini makan sini, sembuh di Jakarta tahun berapa? Sini sakit, terapis sini, waktu malam itu seminar malam jam 10 pulang langsung terapis. Mau belajar. Sakitnya apa? Ya, Sakitnya apa, Pak? Sakitnya apa? sakit itu sarafnya sakit. Sejak tinggal di Jakarta, Ya, atau di Jambi? terapis sendiri. Tinggal di Jakarta. Tahun 18. 他就在雅加达， Ibu seminar 5. Sekarang 第 kita 5届的雅加达 seminar. 课程，他参加。 Waktu keponakannya 咳嗽的病患是在雅加达4位，然后江边有一个病患也是咳嗽， keponakan saya 1位，都是要半个小时那种搞定。 kalau mandi kita tuntun kepalanya satu begini. 然后有一位他摔倒， Saya terapis, saya turun sama yang bukan ini. Tapi lemah-lemah tangannya sama 额头 kaki. 就是有那个包包， Ya, jadi saya terapis sini sama jantungnya sini. Sama belakang 我 saya 就给 cuma 他做 sini. 换护7号、 Sudah. 5号，还有心脏， Sembuh. 3 hari terapis bengkaknya sini. 要连续3天做了，然后就消失了， Selama 30 menit. 每次30分钟， Sembuh. Sekarang 已经好了 sembuh. 已经好了。 Makasih.